Gusii. Emechi gose ase chinka chinka abanto nabo bakonyora ng'a labda omoibori oyomo otiekire gokwa either omogaka gose omong'ina okure, abana batigara igo, gose bakwa bonsi. Abana batigara igo, baba inse y'oborendi bw'abang'ina koro gose esokoro yabo. Bono ekero yaikeire chingaki okonyora ng'a labda omong'ina nakwete, gose ekero omong'ina akwete omogaka akareta omong'ina onde. Yatokana ng'a ase chingaki chiria omong'ina oria achire, ochire na abana baye, nere labda nabwate abana babere, naende onyorire babere iga iga, naende omentire abande ase omochie oyio, yatokana ng'a abana baria anyore ase omochie oria ong'eire kobaira ase enchera etari endonge. Ong'ea kobabeka ase enchera etari endonge gose ong'ea kobabagua. Yatokana ng'a chingaki echio tata omwabo labda taiyo, tata omwabo akare ase egasi akare, omong'ina oria ong'ea kobagua abana baria, ong'ea gokorera abana baria amabe, Yatokana ng'a abana baria ong'eire kobaita gose ne enchera ende yonsi arabakore lakini enchera etari engiya. Abaye barabwo obakorere ase ebinto bire ebironge lakini abana baria obapagwa. Yatokana ng'a chingaki echio labda omwana otomirwe gose na ekaramu ocha oteba ng'aki aunty tumetumwa kalamu labda nini kitabu. Ong'ea gokoira abana baria ase enchera enchera etari engiya. Amang'ana aye nkoro nkonyarora more ase ebinyoro biaito, ase emechie yaito, ande onsi ase tomenyete nkonyarora tore. Na igo nere buya ng'a ekero omosubati achire, aretirwe ase omochie, ekiagera nancheranete ng'a omong'ina nakwete, ochire koba omong'ina onde arende abana baria, tiga barende ase enchera ere endonge, abana baria bang'ea koiranana, ang'e onye ndiri mama arenge moyo atanga aya onsi naba. Gagochia gotebia tata omwabo, tata omwabo labda nere otebe ng'a yaya, besa nchiyo nini na nini, teri gocha yagokia. Ase eng'encho ng'a kogwancheranete ng'a abana abwo nkobarenda ore, kogwancheranete ng'a abana abwo no take care ase eng'encho ng'a mama omwabo nakwete, ogancherana, abao naye mbare ororo. Naki ekogera ng'a ekero ogokora amaya gose gokorera abande amaya, Nyasaye ng'a ngokoiraneria are. Igo ng'a baria ogokorera bobe, aye oroche ng'a mbuya okobakorera, lakini ogende tokobakorera bobe. Ase eng'encho ng'a abana baria mambia yabo ngoikere, onyore ng'a nabo bakoba abana b'eng'encho. Yatokana ng'a omwana oria labda kwabaa gose na endagera egosamba, aba bande bao kwabaa gose na endagera ere enkendu, egere barie bwango. Eyio etari buya. Yatokana ng'a labda igo obegete ching'eni obabegete ching'eni, abana baria kwababekera ching'eni, lakini aba kwabeka ching'eni lakini korwa nse, korwa nse ya ching'eni, rigena ndire ororo. Baria omanyete abana na abana, bang'ea gotononi baria ng'a intwe tokoria rigena, intwe tokoria, bono teri gochia areta epicha engiya by the way. Naki ekero mokogoti nkoboria ng'a embwa eyio etabia eyio, aye oroche ng'a mbuya ogokora, nonye ngochia ase Nyasaye teri buya. Ase eng'encho ng'a abana na abana, kora ayare amaya, ase eng'encho ng'a ngwancheranete aye omong'ina, gose aye omosubati ogende ase enka eria, egere orende abana baria bonsi babe abago. Kwaba abande, endagera egosamba, aba bago kwabaa eyere enkendu, aba bande kwabaa goseee ching'eni chitabekire gose na amafuta gose na echumbi, chire igo, aba bande kwaba, teri buya. Igo ng'a kora ayare amaya ase eng'encho ng'a embwa eyio, etabia eyio, enara eyio obwate ng'a aba bagokobakorera buya, ase eng'encho ng'a aba ng'ina taiyo, teri gochia yagokia. Gose chingaki chinde yanyora ng'a omogaka, abana labda omong'ina one akwete, gwaretire omong'ina onde, omogaka ngotebiwa ore ng'a yaya, omwana one aganeiri gento gete, Yatokana ng'a igo mobwate nomong'ina oria kwaretete, mwang'ea gotokonyera nabana abo bobe, mwang'ea kobaira bobe ase enchera etari ere endonge. Igo ng'a abana baria nabana baino mwensi, igo ng'a igo okobarenda ase enchera enchera ere endonge, igo ng'a embwa, etabia, enare eria teri gocha yaba engiya. Naki ekogera mokogoti nkobori ng'aki, gokora ayara atari amaronge gochia ase abana bakwereire. Abana batabwati omoibori, abana batabwati abaibori, nekero nkobori ng'a inee gaki igo mbuya. Naende chingaki chinde kwanyora ng'a ase enka, abaibori bakwete kare, abaibori akaba bakwa, emiaka ya amaega, yatokana ng'a ise moke naro obatenenerete. Yaikera ng'a ngoikere chingaki abana baria baganetie nabarabwo bamanye kwabo ng'ai ere. Labda mbatiranete. Labda oboremo bore buna bwarenge, bono abana baria bakinire, batagete bamanye ng'a gwaito ng'ai, tata moke naro ororo tiga tomoborie, gose sokoro naro ororo, gose mako moke naro ororo, egere twaterane kera omonto atware kwabo. Mogambi otebigwa, motureti otebigwa, abaise moke batebigwa, abang'inarume batebigwa ng'a yaya, chi abana rende mbaganeti banye bamanye kwabo ng'ai eberete. Yatokana ng'a abana baria bang'eire konyanyaswa ase eng'encho abaibori bataiyo. Ng'a ase orobebe robwenerete koba rwasukigwa ng'a ase eng'encho moibori takoreti ki? Taiyo. Abana baria bang'ea koiranana. Igo ng'a embwa eyio, etabia eyio, enara eyio yogochanda chintakana gose abakwereire teri gochia abandonge. Ase eng'encho ng'a aye oroche ng'a mbuya ogokora, gwaeteri kidogo, kwagenda kando kidogo, kwanyora ng'a abana baria bang'eire koiranana ase enchera ere embe. Igo nekegora embwa eyio nkoboria iga, enara eyio nkoboria ng'a enara eyio embwa eyio etari endonge, oboremo bwatwe ase enchera endonge equally, kera omonto anyore eshare yaye equally, ekero abana aba mbakwerire na abaibori babo. Aye ise moke nomanyete ng'aki orobebe rore iga iga, kwanyora ng'a naye kwang'eire goeteria gochia ekando, egere abana bakore ki? Mbanyora eshare yabo buna ebwenerete. Naki ekogera nkoboria ng'a embwa eyio, etabia eyio, gose enara eyio, etari endonge gochia ase abana ba momura omino, abana ba mosubati omino, abana b'ekenyoro, Inee! Gaki igo mbuya? Inee! Gaki igo mboronge torongei chimbwa chiaito? Ndizi TV.